Real Boss, free Real Boss, so nobody nuh give a fuck seh him is a bloodclaat murderer. Eh? Unu nuh care wid di fact seh him is a bloodclaat killer. Just because him do likkle music fi unu dutty bloodclaat can wine up unu self and listen to. It's alright fi let him out inna di world. Bumboclaat is, it's alright fi let a killer out inna di world just because him is a good fuck artist. Unu alright inna unu fucking time. Mi a wonder if unu alright inna unu fucking head, yuh know. Unu alright inna unu head, people. How di fuck unu a demand fi people let out a bloodclaat murderer? Kartel fi tan a dat till him dead. And mi know nuff a unu a go vex, but mi tell yuh why mi seh so. If mi inna a position weh Kartel deh, mi nuh do no killing fi miself. A people haffi do dat. Mi nah deh pon scene. Mi nah send voice note. Mi nah nothing weh a person can catch mi. Kartel could do better. Him fi learn him lesson.